Nyama ni boli na yaa, varisibu kam ni vari so. To. Man ni ʒe o yaa, yiŋɔ bia ka mi ma, hal bia yi be o ma puli ni, o mi n nintulinsi yɛla. Yiŋɔ man nyɛ ninvuɣ so ŋun ni tooi ku she binsabili nti paɣ puulana, ka o ŋub li, ka n chaɣ bi kɔrig o ka yihi biliɛɣu maa na, ka n nya nyaa bia maa ŋubiri li bee o bi ŋubiri li. O yiɣisi Sheila nim. Yɛn timya mini yɔɣuni n chaŋ ti bo ti lahi na ka n ti pɔhi mɔɣu n yi so sɔnim yi ku nira daba ata bee chiri muna daba ata goli daba ata man bu kali waa mɔɣu ni tooi yi so. A nya ni ʒiya ŋɔ man baa ka chinchini man bɛ duu ka yi bɛ sambani ni. Ti tuma ŋɔ maa ti bi chɛri vuhim, amaa ti ni vuhi goli soli ti ni ʒiya ŋɔ. Ti mi ti yɛn vuhi ti ni ʒi goli soli ŋɔ, man bɔrimi ni n zaŋ polilana n yɛrila n suugi n noli. A nya faa bahi ŋuna, maya ka motu o mini ku ka ti yihi so nyɛvili ka n zaŋ faa bahi n ku ŋma o noli dee yoo kulibɔmbihi ŋɔ ni n-ti gbaai deei nyɛvili maa n ka ti niŋ di lan ka o yiɣisi. Ka a nya man ni ʒiya ŋɔ, man lahiri n-zali jɛbihi puli ka man yɛn zaŋ suugi n-lo. Dabiɛm gbaai mani pam domi n lee kɔya ni dabiɛm gbaai ma tum daa damba bila la ni kuli zani hali ni zuŋɔ ti taana zuŋɔ Ti kuli bi deei n-gbaai lahibali maa mi ni ti lu ashaara yuugi bee wula ka a nya li? Bayi ma baani, to chɛ yɛlli kam. Ma damba goli n-yɛn zani maa, ma bi yaan yiɣisi kuya. Ya hali bɛ yi bi zuhi ti gba, ti ni chaŋ. Zanima, yaa zanima, Yɛli pala a nya ti ka chana, yaa daa kana yiŋa nti liri ti, ka yɛli ti ni a yi ti lan nya ti a ni nya ti nyari shɛli ŋɔ maa ni ka so yɛn nya ti. Ka ti bɔri ni ti yɛl a, Yi ti ni pun mali la ashili n-zali, yaa nya ti ni lir a na mɔɣu ŋɔ ni liri ti shɛli ŋɔ maa, ya zuŋɔ ya bɛn piɛla kpiɔŋ ŋɔ, ya bi ti nti yɛrila so yɛla ka ni nya li. A yɛli ni yi yɛn Bɛ yɛn pii ma mi kpe bɛ eh? To m bɔri ni n yɛla ka a baŋ ni man bu kali waa m-bɔŋ. M pala noo ŋun yɛn nyɛ wubiga ka taɣi kɔbiga. Yi mali yi shili kam, yi mali yi shili kam, to yi niŋmiya man maraaba di tuhiri n gɔn ya soli. Kai, ka naɣila ka dinni ka a yina. Jɛntɔɣ wula yili na Nachimbila ŋɔ ni daa pili Simpa yila yilibu, dindali ka o baantab daa pili lɔhi dibu ni bɛ yɛn loomi din yɛn chɛ ka o ku du baa. Bɛ daa ti yɛn nya o, baaduli ka o daa ʒiya n-wuhirila baŋsim. Ma dii di nyɛla yila ŋɔ kɔŋko ka o mi, di pa shɛli bɛ naan niŋ shɛli, amaa waa lahi bela o napɔŋ ni lala. M mi ni Simpa viidionima pun be dahi ni ka a darili lihiri saha shɛlikam, amaa Alasan ku ka o ni a kpahi gbaŋ o viidio ŋɔ yila di ko, o boli mi baŋdiba. Nyama n yuri o biɛɣu maa neeya, yɛliga niŋbu o zuɣuli kpe. Nyama n ku tooi yɛli naai, ti suŋ maa bɔri ni o kani baŋ biɛbila din zooi. Nyama ka o dini ka a ka jilima, ka o kooi na gbaŋ gbaŋ na n-yɛri ŋɔ. Yɛligu ŋɔ bela o noli ni ka naan chɛ waa din be napɔŋ ni la. Di zuɣu damsim pa ŋɔ n-chaŋ ti nya Alaasan Kukoo ni a kpahi gbaŋ o yɛn zaŋ paɣisara ŋɔ wa waa shɛm. Nya binkumda n-doya di ko ka di ku tooi zaŋ maɣisi so simpa binkumda. Ma di zuɣu n-chɛ ka Tuŋteeya Media Productions daa nya lala ka sɔŋ Alaasan Kukoo ni a kpahi gbaŋ ka bɛ yihiri o simpa vidiyo ŋɔ na. Tabali daadali simpa vidiyo ŋɔ ni kpe daa o boli mi baŋdiba Alaasan Kukoo ni a kpahi gbaŋ. Shɛbalilala waa kpɛ waa baŋni m-bala. Nina balilala waa kpɛ binshɛlibila. Mbalolo babala ya bana. Samiya kabila babala ya bana. Bɛ yɛn zaŋ li mi gili luɣili kam zaa Tamale tiŋ puuni din kuli yɛn chɛ ka sokam tooi nya li da. Amaa ban bɔri saali ni bɛ ti kɔhi, a chaŋ zan Suma Production sani a ni nya li, a gbirisa Kokolan sani shee maa, Ababu. Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani di beni zaɣ bɔbili. Lala ka shɛli lahi be Ahmed Juman shitɔɣu din be Ataya Base la. Ban mi be Tuɣu polo, Chambihi piribi Mayama sani, Afa Kpalisi paɣa. Ban be Waantuɣu mini Kasuli yili polo, Yakub Bili beni ŋun nyɛ kpakɔhila, Fooshaɣu, Datoo yili, Jɛntɔŋ Wulan yili. Ban be lala bɔbili ŋɔ zaa mi, chamiya Abukar Kasɛti kɔha sani, o be Datoo yili. A mi gba yi wumdi ka be tiŋ kam, guhima a ya daadali. Amaa Tuŋteeya Media Production maŋmaŋa, bɛ bela Village Water sambani maa ni, bani n-su di yiko. A pun lihi simpa viidionima lihimi waa baŋdi ŋɔ simpa ŋɔ, di zuɣu ka o boli li baŋdiba. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bai na niŋ son ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bai na niŋ son ya yi ti zo o poya ni shoo naa ti balibu. Di daa tim ya ti zaŋ fooi gbarigu na, ka o daa kana ti mɔmmɔm mɔnje. Ʒinyɛli ka paai toli ni daa kana, o daa kamina ti mɔmmɔm mɔnje. A yɛn tum tuun shɛli maa di gari a yaa. Yɛn yɛn tum tuun shɛli maa di nyaŋ a yaa. Nyɛ ŋuni? Ka ni man na niŋ so nya. N daa bela ni yɛn zaŋla a dapali maa n-chaŋ ti ku. Ka a ni doli li maa, din ka a yɛn niŋ. Janji alisimbiru alisimbiru siribir ka ka waya zibir ka ka waya zibir ka ka waya zibir ka ka waya jaba Paipa janji bɔhim shɛɣu dahinga saa chibili jaba jaba Ni niŋ ni niŋ shɛli maa ŋɔ. Dili. N bɔri ni a ku bahi kpe, ku yɛn bahila kpe ka duri kana ti di a, duri n-yɛn di a. Duri, duri yɛn diya, so ku tooi nya bi ti ya ni bi sɔɣa. Chɔɣu ŋɔ. Maan so gaba ŋun da pa ka a zaŋ na ni a ti ku. Eh? Dagbaŋ ti tabi ŋmanpirigu ti tabi nanuu ti tabi zabbaɣu n-ti tabi kambɔnsi. Ŋɔ ni tooi tuhi man zo gaba bi ti yɛli n da pala. To man ka o booni zugaba, man ka o booni zuyalana, man ka o booni nyaɣalana, man ka o booni bɔɣalana, man lan nyɛ tima zaa kpaliŋkpaa. Man yi ti kom shɛli toobu, to tima lan lan ka ni tooi tooi li. Chaŋ. Nanuŋ sonya ni ŋun ŋubimi pooi nanuŋ ni ka ka kuli Dagbaŋ na. O yɛliya maa ka bɛ zuhi kpiɔŋlana, domini tiŋ yi wɔɣa, tiŋ be di tooni, ma so yi gari so, so gba garila so. Dada! Yaɣisima! Salama. Oi, n gonya. Eh, oi, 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 oi. Paasa. Oi. Na. Na. Ka tuma ni. Na. Na. Alaafee ka ti n kpɛ wuntaŋ. Eh, ai. N ku gorila fɔŋ. Ah. Fɔŋ ŋɔ ŋuna yɛma ti ku kpalim gorila ti gama. Za. Eh. A a ku chana chanimi ka a suhu ʒiya. Ka a sahi. Eh. Laabiri din lee ku bɔbi nya tin kuli fabindi shɛli maa dama di Zugaba mini dee Nanompaɣa. Nanompaɣa bi labina, Zugaba mi gba bi labina. To din saha a di labirimi na domi a daa ni chiha chiha beni ka ti di yihi li chihi li chihi maa. To zuŋɔ ti ni bi nya Zugaba ti mi bi nya Nanompaɣa ŋɔ maa a mi bi zaa be bi nyɛvuya ni bi kani ti ni tooi baŋ. Ninsal ku tooi baŋ li. Ka chɛ hɔa. Ba kpana la. Yɛtɔɣa ka a yɛli ŋɔ. Oi! A ni ku kana ti ʒini di lula n suhu ni na. N di na ku yɛn bɔhi li mi ka a ti toli bahi ma maa na. Bɛ ni daa zaŋ tab yiɣi maa, a mi bɛ zaŋla tab chaŋ ti kuui. O kuula so ku ee o kuula nanim paɣa labi. Hmm. Ti zaa na ku mali li m-bibira. Waya waya maa n-na ku nyɛ li. To, ka ti di kana ti n-ti lan tɔŋ yini mi n-nyɛ nayi kpamba. Ayo, ma yini man ni yɛn ni bɔha. Labiri Nyin naa mi din nyɛ shɛm. Labiri man ni mi shɛm yaa. Zu gaba ŋuna. Naawuni gaafara, m mi ni zu gaba ŋuna binshɛɣu ku tooi dim o. La. O ni lee bi labina la. Wa. Hii, o di labirimi na lechihi maa ka ti yihi yihi. Ka chɛ paɣa maa ni to shɛm maa. Hoi! Di mali, di mali suhu bɔhibu. Ka sahi. Dagbaŋ mi ni naan paai mɔbiɛɣu kom ni ka chɛ mɔbiɛɣu ka naan ku paai kom ni. Wa! Hoi! Ti ni lihiri di o soli Ai di ka viɛla. chɛ ka chɛ yɛla maa ni be shɛm maa, dina ka yɛmbahinga. Ai Naawuni gaafara. Dama paɣa maa o to pam. Di zaa yoli. Di zaa yoli. To amaa woi Naawuni gaafara. Kai! Paɣa ti po ti ni o ni naai tiŋgbani ŋuni. Lala m-bala. Lala m-bala. Ŋun lib o, hal o bi nya ŋɔ ku o, ŋun lib o ya ka bi chɛbisi so. To, Din ŋuna ti dolisi chaŋ ti puhi zaɣ yini maa. Eh, man kuli gɔrila fɔŋ ka to zɔri na yiŋ maa ka n gba di ko n-doli chaŋ ha. Eh, pumpɔŋ ŋɔ a ku kpalim ya ti ku chanimi kaari taba. To, dama di Oi. zuɣu suŋ ku bala. Ban kani maa yaa, Naawuni zo m-bi mi nam bɔŋɔ. Amin. Ka chɛ Oi. Yɛla maa ni paai shɛm maa. Naawuni gaafara. Di ku tooi deei n yɛn ni deei n-nyɛ zuɣu suŋ, naɣ di ti ku deei n ti ku laɣim. Muna, ka dama maa ni kanna maa, a kul bi yɛli shɛli zaŋ kpa di polo. Ka chinchini maa mi? N ni da, bee wula ka a lan bɔri? Eh, di tu ni a gba kuya ka ti baŋ ni a ni da. N gba kul miri ye. A ni da bee? Aai, a ni bi yɛli shɛli amaa m mi ni a yɛn dami. N ni da bee? N ku dala wula? Ma dama a mi ti kpɛma paɣasara ŋɔ ti yi bi da ʒii ka ti di maa. N ti da. Ya ŋɔ paɣasara zaa ti niŋ be bɛ tooni. N tiɛha yini m-ba ŋuna biɛhigu kuli ni ti ka ti ku ʒi. Ai, ni bɛmbɔŋɔ, mali n gɔɣa mi je. N chɛ kaman ti kana maa, yi ti. A ni tiri. Ka yiŋ be wula? Salima, man na kul yɛrila muna. Ya damba maa ni kanna maa, yi o bi yɛli shɛli zaŋ kpa di polo. Ya chinchini maŋa maa pumpɔŋɔ di pa niŋ laɣiri pam. Di daa ŋmanila bɛ yɛn chihinli mi. Pumpɔŋɔ ka di ti ku lan yiɣisi maa, so a ni ku lan nya sokam zaa ha. Dina. Dina. Ka o yɛn ni o na ku mɔri. Ya ti da bee wula? Ah, muna ka bɛ ni daa yɛli ka gba zaa yɛri ŋɔ maa, ti ni daa yɛli yaa yi mini bɛ alambulo yɛla ni ka doli m-be jina ka a zaɣisi. Zuŋɔ lihi ma, m bia alambulo o lan kani, o lan ka ya ŋɔ, o ma gba lan kani, m be jina ko n-kpalim bala. Hal gba bi yɛli ni saha ŋɔ o dala siji eh, moto palli. Yɛli maa ŋɔ yɛn dali ti a. Di zuɣu man ni nya li shɛm a di saɣi man naan zaŋ a chaŋ bɛ jina sani nti timsi a yɛla. Salima, fila bɛ ka a di shɛm maa. Naa zuɣu a ni di fila shɛm maa di nyaŋ a yaa. N tɛha mi nachimbila maa maŋa boo. Ŋuni n-tira? Lala dabiɛm ka yi be ya ŋɔ zɔri ka Naa zuɣu di pay dabiɛm ka ti Lala dabiɛm ka yi ma bɛn saɣi li. Oi! Ku deei li. Salima to ʒiya a ti ku nya a suhu ni yɛlli naa zuɣu nyin yihi ma n Naa zuɣu ŋma ʒiri. Ni bimbo to ʒiya Ku tooi niŋ ma binshɛɣu. O ku tooi niŋ a binshɛli to chɛma din ti doli di nyaaŋa naa zuɣu nyin dɛn yɛn ni maa mi di yɛla. Oi! Salima bi zɔri dabiɛm. Oi bawla Naawuni beni ŋun ni ti yaannim dahali barika. Eh, m ba ba. M ba wula? Ya ya. E pumpɔŋ ŋɔ sankara niŋ nya. O suha maa zaa suhupiɛlli maa yaɣaya. To din lee mani ŋmani gogaligi maa nyɛla bɛ ni sa zaŋ tab maa o mini Zugaba, Zugaba mini Nanumpaɣa. A mi bɛ sa yiɣim maa bɛ furim maa ti bi lan tooi baŋ li. Ti mi bi wum bɛ damli. Zugaba ti yi di wummi ni o paai yiŋa, ti naan mali suhudoo ni yɛlimaŋli, ka bɛ ni yiɣi maa yaɣibu kpalim. Ti bi baŋ Zugaba kulimi, bɛ na bela yɔɣu dara, ka bɛ ni dari maa ŋuni yɛn nyɛ ŋɔ kpi? Yɛmbɔŋla, ti ni diri kuli nyɛla ti kpɛba ha, a ti mi bɛ ni kpa shɛli polo ka yɛn bɔbi shɛm. Yaɣa bi kpa. A bi nya ni daŋ yibu m-bahi kpar piɛlli? Ka a bi nya n zuɣu ni? Ka ti mi bɛ ni be shɛm maa. A ku bimbiɛɣu ka bi nya o kpi, a bi nya o ni waai shɛli polo, a na kum maa. Ee labita. Ti ku wumla bɛ damli. Yɛmaŋ ŋuna, yɛmaŋ ka yɛmaŋ, amaa zugaba ŋuna m-ba o la. A nini tiɣi ni. Ee zugaba ŋuna n nini tiɣi o. Ee Naawuni gaafara. Naa ni chaɣ bɛ chaŋ maa ha o nyaŋya ni. Ti bi mi ni a ma kula n-be o nyɛvili ni ka. M ba o la Nanunsili ka o yɛli maa ŋuna. Ŋun bi mi din mali o ma. O yi beni gba ma o booni o. Ee Dagbanli ka ti ni gbubi o, Nanunsili ka o yɛli maa. Zugaba ŋun ta ŋɔ maa di bi saɣi zugaba ŋun ti jinjam tan kɔɣira. Koba ka a lee yɛn boli o Ti lee go n-ti wum dami ni o paai yaɣa ka di chaŋ ti puhi ni ti dali zuɣu suŋ. Ka yihi ti li chihi. Yɛltɔɣa gbaŋ la. O bɔhi a ŋun boli ma di bi lahi nyɛ ti. Ka n nya binshɛɣu din beni. Zaɣ viɛlli n-nyɛ li, Bumbuni gafara. Zaɣ biɛɣu n-nyɛ li ka m baŋ. Gafara bumbuni. Ee, o tarim o la. Gbeya. N gom yani. Yɛn kpuɣila napɔŋ kaani nti pɔhi ni ti da zuɣusuŋ. Domi Yiŋ maa n-daa mi ti paai paari shɛli ŋɔ maa, ka n daa bi tooi nya saha kpuɣi napɔŋ yɛn labina ti pɔhi ni ti zuɣu suŋ. To zuŋɔ maa ka di ku niŋ daliri ka n yɛn yɛn kana ti pɔhi ni ti ti zuɣu suŋ. Dama a mi yi niri n-tum tuma ka ti kana ŋɔ maa, di bi tu ni a chibi labi. Yɛn a dolina ti puhi o bee ka di nyɛ shɛm m-bala? Ɛɛh ka di nyɛ shɛm m-bala. N zobaɣa, pa di nyɛ shɛm m-bala. A ni ʒiya ŋɔ maa, a pala daadam. Ah! Naawuni zo, n yi yɛli ni daadam nya n zoli a suhu mi bee zo a suhi. Zom Naawuni, n-nyo a shiri ku zaŋ ninsal chaŋ ka o nyɛvili ti ŋme salim ŋɔ maa, ka a bi zo vi, ka lan karina ni a ti nya nya o kpiya bee o bi kpi. M bi kpi, n na beni. N na beni. Ɛhɛn. N-nyo a ni daa shiri ku chɛ ka n guui guuri shɛli ŋɔ maa, di tuya ni a niŋ ninsal la? N zo ba. A yɛn zaŋ nir chaŋ tiŋ kpɛm chaŋ n-ŋɔ chandi, a yɛr o la din mi miiri shɛli. A ku tooi yɛli ma, A mi paɣ ŋɔ n-ŋɔ ka di mi yiŋ maa ni. A yɛli ma din mi shɛm, n yi ni chaŋ ka n chaŋ, n yi ku chaŋ ka n dɔni yiŋa. Ka o ni maha. Ka a bi yɛli ma, ka chɛ ka n yiɣisi kana, ka di ti ku nyɛla yɛla dali ŋ-ŋɔ ŋɔ maa. Amaa a ni daa shiri ku chɛ ka n ku guui guuri shɛli ŋɔ maa. N daa ku guumi laa maa kuna nti ku lan ʒiya yuuna n yi di daa ku chɛ ka o dii ku ma nimaani di daa daa so ni gu guuri shɛli ŋɔ maa, dama vi kara ka a daa dihi ma maa. Di zuɣu a nya a ni be shɛm ŋɔ maa, di bi tu ni ninsal mia. Ɛɛh, di kul bi tu ni ninsal mia zaa. Di zuɣu din ka a ti niŋ shɛm maa, man mina kuraa ka ti daa pun daŋ baŋ taba. Bee ka laa, ka ba yili, ka ma yili, ka m mina na mi mi taba. Di zuɣu din niŋ ka m mina na ʒi m-mi taba ŋɔ maa yaa, ka ti baŋ taba ŋɔ maa, din tooi lahi niŋ ka ti chɛ tab baŋbu. Ɛɛn, di zuɣu m mina ka ba yili, ka ma yili. Di zuɣu zuŋɔ ŋun tariga, m mina zo simli maa ŋmani maa. N di yuya pam yaa, ni m pahi a suɣilo ka a di kuli, di ti kuli lahi niŋ kaman a mi ma. N gba mi bee lee ʒi ʒiya ka n kɔre ti kpe a ni. N yɛn doli a yɛtɔɣa n kuma ka beni. Di zoya pahi n suɣilo ka n dabi n du kpuɣibili ŋɔ maa ni ka n ni maha. Di ku lan kpe n yɛla ni ti zabiya zuŋɔ maa. Kulima! A'a, kulima! Man ni ku yɛli shɛm m-bala, kulima! Ka di yi pala a ka n niŋ, a ni ku ma. A shiri ku, a daa ku yɛli ma ni paɣa ŋɔ nanuŋ ka o yina. A bi yɛli ma nanuŋ so n-yɛn nyɛ o, ka naan yɛli ma ni so n-ya. Man tɛhi so shɛli ŋun ku chaŋ ti n-di o ka biri gaŋ na ti ʒiya n-lɔri kuri niriba la n-yaa nyɛ o. Ashee o, a daa fili o gba n-daŋ a. Ka daa kuli ma? Ɛɛ, kuli ma. A yuuya gba. A yuui kuli ni. Zuŋɔ ŋun tariga m mini a lan pa zo. N la dala ti ku lan pa zo. N niŋ yɛda, di lan chɛ ka n leeg a zo. Yɛn doli a yɛtɔɣa ti ti yihi nyɛvili bili ŋɔ maa. Di mi pa tɔliŋ. Amaa n zaŋ o paai a daa di niŋ niŋ lala maa ka di ka ni o puɣi na ti nyɛ nyaa n kpiya. M bi kpi na beni. M mi pala ŋun yɛn kpi. Pala ŋun ku kpi hali ku mali ku wara. Dahinshɛli kani ka ba lee kpi a yɛla ni. Bɛ lee kpi a yɛla n-ku mali ku wara. Bale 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 a ti yɛli ni n chaŋ ti yihi so. O ya ŋɔ nima ka naɣila ʒiri ka naɣila ka m ma ya dani ka o daa tim ma nanu Ka n yi nanuŋ maa paana Dagbaŋ, ka bom ma saazuɣu m-bɔŋ kom. Tɔ! M ma yi bela saazuɣu, o bela bumbɔna ni, kulisi ni. O lan kala o nyɛvili ni, mani Alambulo ni baŋ ma yi niŋ shɛm m-boli m ma. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ka naɣila ʒiri maa. Maa! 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 Alamblo. Ma. Yiɣisima. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi Na niŋ so n-ya yi ti zo Ka ŋun yɛn fa ti bahi Na niŋ so n-ya yi ti zo O poya ni shee o naa ti balibu Di daa tim ya ti zaŋ fooi gbarigu na, ka o daa kana ti mɔmmɔm mɔnje. Ʒinyɛli ka paai toli ni daa kana, o daa kamina ti mɔmmɔm mɔnje. Bumbuni bo ka a nyin yɛn tooi niŋ? Ya ŋɔ nima, yi kpa yɛlli. Labiri shɛli ni labina ŋɔ, to yi yirigi shiyuɣu m-bahi yi maŋ zuɣu. Paɣa, bia, doo, niŋkurugu yi kani ya ŋɔ ni zali ya ŋɔ dabari ni naai ya ŋɔ zaa ka naɣila ʒiri ka naɣila. O labina nanim paɣa be yiŋ ŋɔ. Nanim so n-ya o labina yiŋ ŋɔ. To, o ni labina ŋɔ maa, man ni suhiri ya shɛli nyɛla gbibi ya yi noli. Gbibi ya yi noli. Eh? Dagbamba ni ka di nyɛ tim. Yi gbibi yi noli ti buri ni ti o buri, amaa yi mali naŋgbani n-kpɛri garigiri yɛla din bi nyɛn ya. O ku yɛn pihi o pihi yɛm ka wuhi ni kpuɣi nɔbil la. Yi bi kpe o yɛla ni, ti kari ni di o. To amaa a yi niŋ kpe o yɛla ni, o ku yɛn piigami ka paɣa ni yi chani kuliga bee dari soli nti nya yuɣu ni doya piigi o mali kuna. Di zuɣu wuntira paɣa m-bala nyin ka o tabi bɛ zaŋ o bihi mi bɛ noli, hei bɛ noli. Tɔ! Yi ninni paɣa ŋɔ o bidibigi maa o ni daa bɔri bipuɣimbila soya. Yi ninni ka o muɣisi ti yaɣi o maa ti paagi ka bipuɣimbila ŋɔ ŋuna o kuli lahi n zaŋ o kuli lahi nyɛ o bipuɣimbila ŋɔ mini doo ni ʒiya ŋun yɛn kuli ti yɛli o ma ka o chɛ o pili ma ŋɔ pa saani ti nya ka ti suhi suhi ka Naawuni ti vuɣi o ka o chaŋ ha dama o ni daa a mi o yiɣim maa o firim maa ti ni yɛn yɛri Naawuni maa Naawuni diya ti suhigu maa waya puuni to o ni paana ŋɔ maa nyini. Tiɛɣu a napɔŋ chɛndi mali tariga. Ka a noli ŋɔ maa ka di mali di yɛtɔɣa garigira tariga. O bia, bipuɣimbila, lala bipuɣimbila so o bia maa ni laɣiri maa, m bi bɔri ni nini ti nya a mini o. Domin sima yi bi miri taba, di bi yɛn niŋ sin taba. A mini o yi laɣindi ʒiina, yi ni ti di fiila ka o zaŋ li ka di paagi o dagɔri maa. Di mi paagi o ma tooni ka di paai maa. Eh? Gumdi mi bi yaɣiri buɣim fa. Maa wumya. Ei, a bi yɛli ka o gbubi o noli. A bi yɛli ka o gbubi o noli. So gbubi kum eh eh bumbo ka so kum baaji. A yi ku chɛ a ni yɛn gbubi a baaji. Maa wumya. Hmm, paɣasarilim ka gballi. A na ti chaŋ a tɔnjiŋ la N daa yaa yo kuli lo shee lɔri ti liri ti din di hee ni zuŋɔ oi man bi lahi chɛ ka wuni tiri di chani yiriŋ o bia muna man kuli karo mi yo muni o di lahi doli oi di zuɣu n kuli bi lahi bɔri ni a mini lala muna maa yi doli. Ee bia maa yuli bala bɛ o. O yuli muna. To to. Oi a di gu maa ba gba ni yɛri maa boo. Wundira, daadam ŋun di yɛn laɣi jɛŋkulo zɔri, a mi yɛn ŋubila nim kaha. Di zuɣu ŋuna ni kuli chaŋ ka sonya bia ti bori o mi o gba leei sonya yaa. A zaŋ a maŋ tabili o, a yuli kpim. Man yɛla mi, n ʒi sheebu ŋɔ. Man lee mimi ni yi soya bi kpe o yaali. Naawuni gaafara m-buri ni di nanim paɣa buri, o ku tooi kpɛna man yili ŋɔ. N yaanim ku saɣi, tiŋgbana ku saɣi. To amaa yi chaŋ kpe o yaa ni, n yaa nyɛla yaa. N ni boli ya shɛli maa, di zuɣu chamiya kpe yi tuma ni yaa, ka gbibi yi napɔŋ ni yi noli. Ni wumya, n ku beni m-bala. N-ŋaai chɛliya zuŋɔ be nyam yi kunna ni pihi dabihi mali la. Din doli ŋɔ maa yi mali li sɔŋ, saa yi ti niŋ zaawuni ka m kunna bi tooi pihi dari maa, yi ku zaŋ mali. Ɛɛhi, yi baai li mali lala maa. Chɛliya, yi nya ŋɔ maa hal yi gba yi ku biri shɛm maa, yi ni tooi nya nyaɣinsi pihi ni ti zuɣu. Yi ni ti ʒiya domi bidibigi kani maa zuɣu ni man nyɛ yi dakaba. Paɣiba yɛltɔɣa. Naɣa ŋun mali ba nya. Hey, Muna. Sama. Ka yaɣa paara. Eh, Muna. To alaafee ka n chira so n wa zuɣu ŋɔ. A gbaaya. Domi a poeti ka pɔta na ku yaa lambulo yɛli ni bɛ Eh? To saha ŋɔ lihima lihimi n biɛhigu. A gbaaya. Ma pa bari moto nima ya ka chenjira. A gbaaya. To zo mini Eh, muna dina. Ai wula, di sheeri ma. Eh, muna pam sɔɣiro. Chaɣ ti di fila maa wumya. Eh? Ni chiriga kpɛŋɔ maa. Ai di sheeri ma wula. Di niŋ ma nyaɣisim pam. Domi man mi ni nya binshɛɣu ni ka bɔra maa. A gbaaya. Ka binshɛɣu mi ka man nya ka bɔra ni maa m-pahaya binyɛra ka ti nya ka bɔra ŋɔ. Kula bini ŋɔ. Shee viɛnyɛla. Nyini. Ɛɛn, n mi ku shihiya m paɣi Naawuni. Ɛɛn, Naawuni zaŋ yɛli ti ni pa bɛ yiŋɔ maa, Naawuni so ku tooi lan varisi ti. Ɛɛn, ti ni bɛ ni zaŋ ti kpe yɔri ni ka ti na ninvuɣ shɛŋa kuna ti ʒi ŋɔ, Naawuni so yɛn niŋ o gbunni bia. Ɛɛn. Agba, maa ni yɛn dan shɛli ni yɛn liri o ka o baŋ ni ka so n-nyɛ o yiŋɔ. Bɛ ni daa kul yɛn na mini o bia alambuli maa ti vo ma, naɣ zuɣu ku tooi luhi ma. Ka wula? Shɛjanima. Ka wula ya wula ka ya ti niŋ ni moo la? A yiŋ ka n ni n ku zɔri kuni maa. Oo. Haba. Woi. Ba kpana lan. Naam. Yɛtɔɣ shɛli m-paai ma. Wa. Mani na nun paɣa yɛla n-kpe tab ni. Woi. To, lala ka n daa ku yiɣisimi n-zaŋ karantee chaŋ o yiŋa. Yɛn ti lir o. Yɛla maa ni paai shɛm maa, di yi pala ti ku niŋ o lala, tim ku tooi lan nyaŋ o. To, n chaŋya ka m min o ti ŋmɛnŋmɛ naŋgbankpeeni, ka n yaai suu ni n-chɛ ka o kul yɛyɛ bɛ ka tahi ka zaŋ ni n zaŋ suu maa na, ka n zaŋ suu maa zaŋ ti o. Ni ku zaŋ ti o n-lɛbi o ni n-vaagi o ka o tahi ma luhi, ka kabina ti yaai suu ni o chɛ. Ka n kuhi n vaai ka di nyɛla zahinli n-nyɛ li. Chirila zahinli. What? N zo baɣa di shiri kuli nyɛla zahinli. What? To amaa nyɛya Dagbaŋ kpam n yɛli a a yi ku shini a noli ka a mana da di bi so. Na mini paɣa ŋun dee ni labina labiri shɛli ŋɔ to o bala nyaɣa maa o mi daa pun yɛli ti ni o ni naai ti ka gari ŋmani pirigu di naba ka o nori ŋɔ maa. What? To di zuɣu Bɛ ni Zugaba ŋɔ ŋuna, Zugaba ŋun daa deeg o bia n-zaŋ o bia lab kuli o ya nti fo n-doya ka chɛ ti mi na ni o paɣa. To di zuɣu yaa, kpahim a paɣa ni a bia zuɣu ni, ka n gba kpahim m paɣa ni m bihi zuɣu ni, ka ti gbibi ti maŋa, ti yi gbaai ti maŋa ka ti gbaai ti paɣiba ni ti bihi ka tiligi. Dama di yɛn yi kpɛrila ŋun ni pun nyɛla o dabiɛm lana. Wula mi ni bala maa yaa? Ya ŋɔ di kpanila wula nuu dama ti kana yɛla maa mi nyaŋla wula n-tabili ti. To di zuɣu yaa yi kpɛrila naɣila ti baŋla sua ka sua bi ŋma ti. Lala n-nyɛ li. A ni kuli yɛli ŋɔ maa, di ninni ka a yɛli Ti maa. baŋ yaa ti ni tiligi. To di zuɣu ti dee ti ku paai man yiŋ maa ni ha. Labi A nyaŋ gbali yila guŋ ŋɔ ni. Yɛla maa di mali dabiɛm. Oi! Oi! Kura, abaraba. Ngonya. Kpɛna. Ka yɔ ka ti zaɣa zaɣa ni polo la. Alaafee. A daa bi zaŋ ma chaŋ bɛ jinanim sani nti ti ba wɔɔni? To, a m ma ni daa ku so maa, O daa garimi kuma. Zaɣ kɔɣa maa o ka taali. Yɛtɔɣa maa zaa bee m-be jina sani. Sohi maa, o sa ku niŋ ma hali n sa ku kani ka o ku tuhi ma soli n ku niŋ hali nti gbaagi m bihi la ŋ-ŋma. Naawuni zuɣu. Jina! Ɛɛn! Zuɣu a ni bi niŋ nimmɔhi. Yɛtɔɣ shɛli din ti do di nyaaŋa nyin yihimi n-ŋma. Gbaagi a bihi la ŋ-ŋma a? Ɛɛn! Tɔ! M bɔri ni n yɛl a mi, a nya zaɣ kuɣa maa o ni daa kpi kpiri shɛli maa, ŋun kpibu maa di ti ti so jina kpibu, a wumya bɔ? Ka lari zuɣu ka a ti zaɣ zaɣa ni ni shɛm maa. Di ka shɛli a wumya bɔ? Zaŋ bela zali soli. Nanu sonya o zali dabari Nanu sonya ŋɔ o zali dabari Nanu sonya o poya ni o naa ti baligu Nanu sonya o zali dabari Nanu sonya o zali dabari Nanu sonya ŋɔ o zali dabari Nanim sonya o poya ni o naa ti baligu Nanim sonya o ni zali dabari Yɛlimaŋli o shiri n zali dabari Nanim sonya ni zali dabari Nanim sonya ni ŋun ŋubimi pooi nanim ni ka ka kuli Dagbaŋ na. Ni o bɔri ni o naai la Dagbaŋ ka gari ŋmanpiligu ni nti tum o nam tuma. O yɛliya maa ka bɛ suhi Naawuni, o yɛliya maa ka bɛ suhi Kpiɔŋlana. Domin tiŋ yi wɔɣa, tiŋ be di tooni, ma so yi gari so, so gba garila so. Mana n paɣa gafara. Ŋuni m-bala? Mani. M ba paɣa. Mama daa ba. Na n tira. Na. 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 Ka alaafee ka a ti mihi kpɛ? Eh, ai, n ku yɛn de n kɔnna kɔŋ kana ti pɔhi. Ka lee ʒi de yuli ŋɔ na n ti zaŋ pɔhi ka yaa lan yaa ku niŋ saɣibili. Ka lee zaŋ ta ka pɔhi ka yɛla di ya ŋɔ nim yɛla maa. Di ti niŋ de di ni ku beni maa ti ku faŋ ka ka wumdi yɛla ŋɔ yɛla yɛla bini gɔn yɛri yɛltɔɣa maa ka di ka gbunni. Ka niŋ ti pɔhi ka lee n sɔhi ka a lee chɛ ma mini n paɣa mini n bihi ni a ti ni nu ka lala yɛltɔɣa nim maa. To, a kpaŋ a maŋ pam. Kulimiya, a mini a daŋ zaa yi niŋ yi ŋubbu maa ni. Ka chɛ di yi di bi baŋ yɛligu, yi zaari kani. To amaa yi ni baŋ biɛhigu maa, yɛtɔɣ shɛli lan kani. A mini a daŋ zaa n-chɛ ya. Kumiya, kuliya ti gɔri ka yi yubu. Yɛtɔɣ shɛli ku gbaai ya. Kulimiya. Ami, naa mali gbali. Naa mali gbali. To, ka puhiya yiŋa. Ka yɛn ba baɣa ni ti ʒi nyu shɛli tima na ŋɔ. Oi, ka yu bɔ ka n ba baɣa ti tima na la. Oi, oi, m ba baɣa to punu. Oi, hali nyuya ŋɔ man ya na niŋ gba maa bɛ ku zaŋ li niŋ nyu bira biri ti do ni n-zaŋ to saɣim. Yu bɔ ka m ba baɣa ti ti ʒi tima na. Ni chaŋ paagi m ba baɣa. O dee ma o nyuya ka lahi nyuya ŋɔ ka ti niŋ diri maa. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi. Ka a kpɛr o yɛla ni, To pumpɔŋɔ n daa pun yɛla ya ni zaŋ m bi yino ŋɔ n-chaŋ. Pumpɔŋɔ ti chandi maa saha chɛ paam maa. N ni zaŋ bigaŋ maa ka ti kuli. N ni zaŋ o chaŋ maa bi zɔrila dabiɛm. N ni zaŋ m bi yino ka ti kuli ti yiŋa. A bi nya a ni yɛri shɛm? N yɛri wula? O ni daŋ ku gari niriba yaa zuɣu, nyu kaba din bi duɣirimi, nyu kaba bi duɣirimi, nir ku tooi yɛli li mi. O ni kana maa bɔni ka a di bi yɛra, o ni kana a bi fom ʒiya. A mi o gba ni yɛra, n gar o yaabo. Man yɛlimaŋli ka o yɛli maa, o ni yɛn garig o, di yɛn kamina ti ni je shɛli maa. Bɔmbɔ. Yaɣisima yaɣisi chaŋ ti tum a tuma. N yaba, a bi chaŋ karim ka lahi goli yoli maa zuɣu ka a kuli maa na. To di viɛla. Chɛ a niŋ ka yaɣisi kpe duu ti bɔri bɔri taaya ka a so chaŋ Naawuni be sɔŋ. Ɛɛn garima. Ɛɛn a yuuni ma ka a yɛn vaami guli. Sokam ni yihiri alambulo yɛya ni ka a yɛn ni ŋuni ka ka a kama. Efa, a mi ka alambulo mali bela yi ŋɔ n-ŋubiri fini hal saha saha gba ŋun bi chɛ o. Ka a chani dolo ka bɛ yɛn ni a yim o yɛtɔɣa ni ka yɛn ni a nyɛvili m-bala. Ŋuna n-nyɛ a nyɛvili. To he a bi chɛ o, a bi chɛ o dolibu, a bi chɛ o dolibu, a bi yi o yɛtɔɣa ni ni ti doli nyaaŋa na nuu ka di ni. Ni ku yɛra ŋɔ yɛn chaŋmi ti liri o yiŋa hal o yi kani ka yɛn nya o ma. O yi ŋubiri kawaŋga, o yi ŋubira, o yi ŋubiri binshɛɣukam daga ŋun o chɛ o. Bɛ ni nyɛbigi nyɛbigi yi ku ŋubiri kawaŋga, amaa o chihiri ee dagaɣu. Bɛ ŋun nyin pɔri ka labili ni saha ŋɔ. A ni ŋun ni zuɣu shɛm maa, lala ka ni maa daa zuɣu, ka ŋun zuɣu n-naali maa. Tɔ chɛma, ni gba ti lahi nya a min o, ka so yɛn yɛl a, Yiɣisima! Ku miri ka ti ba ti lahi nya a min o. A nya a bia ni gbubi napɔŋ shɛli ŋɔ maa, nyɛ miri ka a ti buɣisi li yaa. A lan bol o hal ti bol a yi ni chaŋ. O ma ŋmɛrimi ka doli nyɔhi, to o mi chɛ ti ni chaŋ ti paag o. Nanu sonya o ni zali dabari. Nanu sonya ŋɔ o ni zali dabari. baandari maa ka a kuli kpilim shɛm. Zuŋɔ ti bi nya baanzuɣa, ti ku nya baanzuɣa man yɛn su bi saa. Baanzuɣa gindi ŋɔ ha. O gindi ŋɔ ha, doya. Gulo gulo, a nya o, a nya o. O, o lamna, o lamna. N dɔri ma fiɛŋ ma fiɛŋ maa o, ʒe ka n du. Chɛɣu n du yaa. Chɛɣu n du. Tabi ma. N doo, tabi ma. Tabi n gbuna, a ni ka luna yaa. Ndo, o sirigi na, o sirigi na, ando, gindi ŋɔ ha. O lamna, o lamna. O kpe foli maa, a nyɔbo. O kpe yɔɣi. Ku shɛli ka n kana ti yihili. Shɛli ka n kana. Mbɔ m-bɛ piri namda maa pa. Ku shɛli ka ti so ti yihi o viɛnyɛliŋga yaa. Kuli nimaani. Nyini, nyini nyɛ babaɣa bia la bee o? Eh? Ya yi nyɛ babaɣa dapal la bee o? To a na n-deegi a ba kum n-kpi. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo o poya ni shee o naa ti balibu. Di daa tim ya ti zaŋ fooi gbarigu na, ka o daa kana ti mɔmmɔm mɔnje. Ʒinyɛli ka paai toli ni daa kana, o daa kamina ti mɔmmɔm mɔnje. Zambala nim ti nya yɔŋ, wu kampani nyɛ sonya yɔŋ. Di boli tahi ka ya Naawuni bɔhima. Wula ka paɣ gaŋ ŋɔ ŋun shiri ku kana tiŋ ŋɔ ni? Eh? N ti pɔti ni o ŋum naa yiŋɔ nachimba na ninkura, ka yiŋɔ ninkura ka yi zɔri dabiɛm. Jina, yɛlimaŋli yɛra jina m bi chɛ, a ni ku yɛli shɛm maa laa n-nyɛ li. Ka chɛ yuli la m ba baɣa bia ŋɔ a kpɛbu maa. Bɛ daa yɛn ni bɛ yiɣisi zani n-tuhi lala yɛlli ŋɔ maa ka bɛ zaŋ li n-zaŋ fo. Kpɛ ŋɔ ka a bi? Man gaadiri ŋɔ ka niŋ. Tina kamina ti maani jina. M ba gaadiri ka ti mali sa. Jina ba. Naa. Di so eh ahoit. Jina. To a nyɛ bia shɛli n sani niri ŋɔ. Eh? Naɣ zuŋ n sani liri paɣa ŋɔ yiŋa. Man sani n-chuɣu baŋ ya na ka so nyɛ o yiŋɔ. Koi. A gba ya. Jina. Yɛn sani n-chuɣu baŋ na ka so nyɛ o yiŋɔ. Domi man ni yɛn baŋ na tim biɛni. Eh? Shee m maŋ ba ni kpuɣi napɔŋ ka labina ŋɔ. Tɔri zuɣu biɛɣuni. Eh? Naawuni sani liri paɣa ŋɔ yiŋa. A gba ya, bɛ ni daa chani ti zaŋ buɣulan shɛba maa na, bɛ zaa so bi ka tim. Naawuni ʒi ŋmari ba. Shee jɛndi ka bɛ chaŋ ti zaŋ na ka yi na tima na. To biɛɣuni, ban sani liri paɣa maa ka o baŋ ni Naawuni zuɣu na ka so nyu o. N sani chuɣu baŋ na ka so nyu o. A gba ya, yɛn sani chuɣu baŋ eh, na ka so nyu o yiŋa. Jina, nyama. Hee la, nyama. Tirafin liri o mi o. Salima, chɛ ka so ʒiya. Naɣ zuɣu yi yiŋɔ yi nyɛ gbambila, yi nyɛ gbambila, dumi n-sani liri o. Yi nyɛ gbambila. Naɣ zuɣu jina liri ŋɔ maa. Nyama, beni ya ti ma n-daŋa. To. To di zuɣu Salima. Yaa mali da da. Jina. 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 Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo o poya ni she o naa ti balibu yɛmaŋli o shiri n-zali dabari Na niŋ so n-yɛn ni zali dabari. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi. Na niŋ so n-ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi. A nobilo. Chama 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 gushena. Di bi ŋmanila ni no kum gbaag o. To din yɛn niŋ ka ti zaa bukaata mali ka n yɛra o maa. Chɛli ha ka chama. Di zuɣu yaa ni ku fom a noli ka ti chaŋ. Chama di ka taali. Foma foma zuɣu bɛ jɛngbuni gbaabu di laŋ pun tom. Woi, garmiya. Imaraba. To kulmina. Woi, babu shina. Imarha. To kulmina. Na biya dangare. Na biya dangare. Ushe na jirma. Na biya dangare. Kasa. Oi, to, kankara ti puhiya. Wee to. Anu wula. Na mananu pa. Na na na. Mananu pa ta gbihira. Alaafee. Alaafee ki ti ŋmɛ kpɛma na zaa mahali. Alaafee. Min gushe na ya. A chɛ ka n yɛli. To eh to. To. Di niŋ maa mi de yino maa sanzali maa zabiti pam. To ka n yihi kawan piɛɣu yaa ka o mi bo nolɔɣu. Nolɔ piɛlli. Ka ti yɛ yɛ tiŋgbani siɣili yiɣisi maa ti dolisina ti puhi ka di zaŋ taha. A di niŋ kukɔɣa ti bi. Noo maa mi din tu dibiga. O di viɛla, di viɛla. Di chɛndi di viɛli pam. To. Amaa yi ʒi bin shɛli na maa. Naam di naam. ku tiligi ya. To ni yɛli di ku yihiya maa. Ma naan paɣa ya ka shinshɛɣu. Man shishaɣu maa niriba kpe din ni ka lahi yi. La. A ku kpe din ni a yɛn kpalim mi. Din ŋuna man kurchu. N yɛli ya, ya yi kuli yi zoon ya aduwa. Doman bini maa yi ti yiɣisi, yi kuli gɔhigi na, yi so n-yɛn gbaagi o. Ma nani paɣa ka n wahala o ka n chaagi o. Ye ti ni ku gbahi sɔɣili yiɣisi man ni nyɛ shɛli zaa zaa m-bɔŋɔ. Ye man ni yɛli ya shɛm m-bala. Ni yɛli ya shɛm m-bala. Ma nani paɣa ka a di yihi ma ni. So n-kani. Ma nani paɣa di niŋ shɛm yaa di di parimpusi silimiinga di bɔŋɔ n-ku nyɛ suɣulo suɣulo yɛlli n-ku nyɛ li to di zuɣu to N niŋ yɛda to kulimiya. gushee naa Amaa yi lee paai yi zoon ya aduwa. Kulimiya taali ka n lan yɛli. To to ti puya ami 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 Naawuni ti laara ami. Yi lee ti bi paai duu na to yi ni yɛli shɛli. Garba. Bo biɛri yɛtɔɣa m-bɔŋɔ. Ti ni ninkura shi ku beni ka yɛla paai ti ŋɔ maa ka ti lee yi tab nyaaŋa. Bawula n-gafa. A ka ti di n-ʒiya di n yɛra kolla. N ku yɛn ko bi bɔhi bɔhigu a dolila bɔhigu maa. Ninkura bi simdi ti galimi taba. Bɔhim ka ti yɛn tuhi tɔb yiŋga ka sɔɣi tab tɔb tima. Ɛɛ ʒiɛman shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, bɛ bi sɔɣi niŋdi binshɛɣu, a yi yɛli yɛtɔɣa niŋ voli ni. Kaman a binyɛra ŋɔ ku ʒiya ŋɔ, ka a yooi daaliziifu ŋɔ n-yɛli yɛtɔɣa niŋ din ni, ka yɛli yina sambani ŋɔ, a ni wum ka bihi saɣiri li. Bee pala, bɔ a bɔri na ni o paɣa yiŋa? Eh? Oo, nyin pilimi cham ti jɛmdi nanim paɣa. A lee yɛn ni o zaŋla o sochim ŋɔ maa ti a, ka a pahi o zuɣu ka yi zali ti yiŋ o dabari ka o ni daa yɛli la, Bee a jɛmdi o mi ni o chɛ nyini ka a gɔri dunia ka ku ti nima bɛ o? M ba ni ka a bɔri ni a bo yɛlli ti bee ka laa? Oo, o chɛ nyini ka ku ma kaman paɣa mini m bihi ŋɔ maa ka bɛ niŋ wahala bɛ o? Eh? Man tiŋ wula yiŋɔ n naa ni kani hali ni suŋ man n ʒini naa ʒishee palaya ka daa naa yiri beni yi di yɛn yiri o nyaaŋa ka niŋ ma ka yi niŋ ma shɛm ŋɔ n niŋ o ka yi niŋ ma shɛm ŋɔ maa n chɛ yiŋɔ ŋme o nyɔɣu ni n zaŋ o puhi ŋubili ti zaa tuhiri tɔbu ŋɔ maa ka biɛɣu bi neei ka yɛn foog a maŋa n chaŋ nanim paɣa yiŋa a ni chaŋ ni wula ka o yɛla a ni nyɛ mi a ni maŋ biɛɣu n chaŋ ti dɔni o naba tiŋa ni a jimo maa wula ka o yɛla tɔɣisim ka wum. Bawula, chɛli n taali domi ni yaa chɛli n taali maa n daa chaŋ ti puhi nanim paɣa Domi n daa chaŋ maa ti mila dee n daa chaŋ ni ti tiligi m paɣa mini m bihi nyɛvuli. To. N daa chani maa ka ʒila nyuli n chaŋ ti puhi ka yi o chɛli ma Naawuni zuɣu domi ti zaa ni be yiŋ maa ti nyɛla zaɣ yinsi ka daa puhi ka zaŋ nyuli maa ti o. To ni zaŋ nyuli maa ti o ka ŋmaagi kuli n ku kuli nti doya m ba wula ka o ti lahi ʒi nyuli maa na m bala na to n ku zaŋ nyuli maa zaŋ ti ma ka yaa ni nyuli maa nyɛla nyin kaba ni kama ni ti booi vuri o ni yɛli ma laa ka n ŋmaligi m ba wula ka n suhu saɣim n wumda n ku wumdi o ni ku zaŋ li ti ma laa o ŋmaligimi ka chɛ ma To man daa mi ni yɛn niŋ lala ka tiligi, ashee man kpaala kpam niŋ buɣim ni ŋɔ. Di zuɣu yaa m baɣili n daa bi tɛhi ni di tiŋ kana. Buɣim maa mi na bi taai ma n-guhiri taabu je. Di viɛla nyini ŋma shi zuɣu bahi a maŋ zuɣu. Nanim paɣa ŋun ma zuŋɔ ŋun ma biɛɣuni. Nyini n-nyɛ nira ti ni pa niriba bee pa laa? Eh, a ŋɔ ti yɛn nyɛ ninkura ka yi tab nyaaŋa ŋɔ maa, di viɛla. Ti zaa ni tuhiri yɛli ŋɔ, ti ku chaɣ ti tuhimiya li chɛma di ti nyaŋ ti Naawuni ni bɔri li shɛm bala. Ti mi nyaŋ ti yaannim zani ti nyaaŋa maa, ka nyin ni foog a maŋ ŋɔ maa, a ni ŋɔ di be wula? To yaa tɔbu yini ka a be maa, nyini n-yihi a maŋ fili yiŋɔ paɣa ni bia kam baŋ a yiŋɔ ni a chaŋ ti n-luɣisi nanim paɣa sani, o mi bi chɛ a, m ba bi chɛ ma, dagɔra bi chɛ ma. Yiɣisi kuli, di zuɣu ka m bɔya maa. Di ŋmana di yaa shɛm maa yiɣisima. Eh? Dama m bi lan bɔri yɛtɔɣa. A bɔrila nasara. Biɛri. De maka shɛli zuɣu ka n deei n yɛli maa aba n zo baɣa a lala ŋɔ ka n zo baɣa daa yaa ku niŋ ka ni wula Ni o daa bola dee nyu bobili n-chaŋ ti puhi dee nanom paɣa. Ai. Ai kai. A gba mali yɛtɔɣa nyaansi pam, pa zuŋɔ yɛtɔɣa bala. Tie. Maa n-daa bol o na yaa. N-ti kuli tu o zaa kpe pap. M bo fa. Bɛ daa yɛli li ka n wum. Tir! Ka n daa bol o na nyaa yiŋ ninsal nyaa. Ai kai. Dama ti zaa n-tuhiri tɔbu ŋɔ maa. Ai ai ai. Bawula n gaafara. M paɣa. N gom na n bi kuna mi. Paɣa alaafee, nyin bi tib ka bi boli ma. N tim bia, Ni alaafee n-nyɛ saa mahali ka n dii kana m-mali maŋa. Wula ka m ba Gusheenaa o daa bo kawaan piɛɣu ka m ba kpana la ka o bo nolɔɣu ka m ba Gusheenaa mi bo kawaan piɛɣu ka a ti tim sandaani ka n guli a gba hali ni zuŋɔ m bi nya a dali bo lee tahili. Kpana laa ŋun sani. Ti yiŋ o kpana lana. Ka n yiŋ kpana lana. Kpana lana niriba ayi m-be ya ŋɔ. To n paɣa n wumda. Yɛn guha mi je m bi nya nyin sandaani. N paɣa to eh, ni mali shɛli yaa. N wumda. M bi mi sandaan shɛli bɛ ni kana ti tim niŋ a ŋɔ maa. Di pa shɛli bɛ tu ma la taali shɛli. Man mi bi mi ka n niŋ a taali shɛli. Baansi din nyaaŋa a ni yɛli ŋɔ maa n-nyɛ n dihi m ma m dundɔŋ ŋɔ gba m paɣiba ni m bihi bɛ shɛli mi ni ka nyɔhi bi tuɣi. Di zuɣu man yi nya ka a tahi ya, n na zaŋmi bahi mɔni dundɔŋ ni yaa. N yɛlimaŋli laa bi ti n zuɣu a suhu ka yaa ni ni tooi niŋ ka bi niŋ. Man mimi ka dini yɛn nyɛ taali, amaa yi daŋ yaa yɛlimaŋli ni n ku tooi di so. Di kanimi, di paya m-mɔŋ a mi a paɣa. Yɛn ni kuli. Tɔ. Di beni ni di kani zaa, a nini a yi ni nya. Paɣa ni yɛ shɛm maa taali bala. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi. Eh, na nun paɣa chaŋ a yaa vii bi kurindi la di kabiri o nyingoli eh ku yiɣisi maa zuɣu zali ni yi gɔrim n ba o lana Naawuni pahi ma suɣulo ya ni yi da gɔrim dama man bi mi da n man bi teei buhi gba bɔ dabisi bɔɣa yi daa chaŋ maa n ba o lana kpɛm ŋuna ku zaŋ suɣulo O amaa yi daa chaŋ ya ŋuna bɛ o? N ai. A ihi, ninkurugu si mini o ŋma ʒiri, a ku yɛlimi yi daa chaŋ, ihi ti daa chaŋ ya. Ka yɛtɔɣa maa ŋmaai jia, di saha piɛm toliŋ noli maa. Ɛɛn de Naawuni Gusheenaa, hmm, mani n-nyɛ ni yɛri Gusheenaa maa. Na, Gusheenaa n-daa nam li, Naawuni zuɣu m-ba o lana. Tɔ ni chɛli li, m bi lan bɔri ŋun pili li, ni yi gɔrim n ku saɣim puhigu ŋɔ maa ka n nya suhudoo. Ɛɛn ai, to, eh, m ba o la to labita, eh, to. To a nya a ni ʒiya ŋɔ maa yaa? Eh. Ninkurugu ŋun mali yɛlimaŋli ka bɛ ni bi tu ninkurugu, bɛ galimila ninkurugu maa. Amaa ninkurugu ka yɛlimaŋli, a tuo la zuŋɔ sa tuo biɛɣuni ka o ku tooi yɛl a shɛli. Munaafichi lan nya a. Ai, m ba o la ku niŋ suɣili, n deegi n galimi, n deegi n galimi. Ei, chɛɣu n yɛl a tiɣi pɔi. Chɛɣu n yɛl a tiɣi ka nanim paɣisa kuma ka chɛ yiŋɔ taai ka a beni yaa. Wei, di ku tooi niŋ. Ka a di wula, wulaasili maa zuɣu ka a zabiri maa bee Wei, aba, aba. Yi ni gbaai saawara ni di cham ti tim sandaa niŋ o dama di nyaŋ ti ŋɔ maa, yi ni niŋdi maa saawara. O kini yi nyaŋ chaŋ ti tim ni ŋɔ. To yi ni nya o gbuɣinli maa, man zaŋla m maŋ jɛli kpiɔŋlan naa, din ka n-nyɛ o, man ku tahi binshɛɣu na, o ni ku ma, ŋun kum ma. To amaa o ku ma n dahilahichi doya. O ku ma n dahilahichi doya. M po Naawuni, nya, ma ni kuna ka ti yɛtɔɣ shɛli maa, m po Naawuni ka saha ka di yiɣisi ma n suhi. Ka n wuya zuɣu ka yi yɛn wuhi ma ni kaman jina wari koli ŋɔ. Ka yi kuli ni kamani ni bɛ ku o mi. A ni ŋun lee nyɛ nanim pahi ka o ti kuri ee jina. Ee, noo, man ku tooi wum a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Ai, kaman wula ka wɔɣiri kɔba ŋ-ŋɔ ko m-be ee tiŋgbani ni, ka ninvuɣ yino kɔŋko yɛn doli n-tumdi tuma ŋ-ŋɔ? Di gbubu ni wula? To a nya ti ni kuna kundi shɛli ŋɔ ee? To baŋ ni kaman dee paɣa n-nyɛ o. Doo n-nyɛ o, tiŋ kam ka o chaŋ di o tima maa, ŋun zaŋ li n-yɛli ni wa ni o labila Gɛtos ŋɔ nti lahi ku so ka nya binshɛɣu din yɛn niŋ. Ti ni ku chɛ ka Gɛtos maa yuli ka di niŋ wula ka di kpi. Ɛhɛn, yi ni ku chɔɣichɔɣi ka o ni ŋuna n-nyɛ nanɔpaɣa. Yi ni yɛli tɔɣa di malila biɛrim. Bɛ ku labina fitiina, fitiina ku labisina, fitiina kɔŋko zuɣu ni tooi labisina ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Damba goli maa ni ka n daa kul chaŋla ti paagi Muna mini Wunintira, ka bɛ ʒiya gbubi bɛ damba kaman damba maa ni kanna maa damba chinchina. Kaman bɔhir o gba ya o ni gbubi li maa ŋɔ yɛn dala binyɛhiri maa zaa ha zaŋ ti o ya ka chɛ bɛ zaa ha so lan ka yiŋ ŋɔ. Lala yɛltɔɣa ka man ʒiya gbuba ka o ti yiɣisi n-kum suli n-je suli ŋmaligi ka man yiɣisi kuli. Di zuɣu man ni kana ŋɔ m piribu bela Adumbili yili. Man kamina ni n kpe ŋɔ sani ti bu shinkaafa. Bɛ ti kar o naagi yiŋ ni ti maai saha shɛli maa ka man kuli. Oo Salima, wato a chaŋla piribu saha Adumbili nti bu shinkaafa ka yuŋ paai ka man ŋun lan ʒiya diri fiila. Shɛli shɛli a bee chaŋ shɛli a bi chana a bee chaŋ shɛli a ko n-be din mini a yɛn be yiŋ maa. Wula bala? Salima. Bamo. Bamo. Wula. Kuy Salima. Salima. Kuy Naawuni. Salima. Bamo. Salima. Bamo. Salima. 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 Wai wai. Wai wai Salima. Wai wai. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo o poya ni shee o naa ti balibu. Maa ni m ba wula n-yiya bee o? M ba wula n-ni yi ka a beni maa? Di saɣisim maa, ti kamina ni ti ti yɛla m ba wulana. Paɣa maa bi kpaŋ bɛ yaa n-lihi paɣa maa ninni. Paɣa maa ni ŋubiri ti bihi maa shɛm maa, ti nya ti ninkura ŋɔ ka o doli ŋubiri ŋɔ, di bi so nachimba maa. Bihi maa ba ni sa nyɛ suhu biɛɣuni ninkura. O yɛn ŋubi naaba ka ŋun ti sɔɣi ti. Dinzuɣu m ba wula yi kana nyin yɛl o ni ti kana ka bɛ paag o. Ni paɣa maa ni lan ŋubi ti yaɣi dinzuɣu lihim di ninni, ka pala a ti ni maŋmaŋa ti ni ni chaŋ ti n-liri paɣa maa. Ti ni kul yɛn deei n-yɛli shɛm, ti maŋmaŋa ti kul cham ti paai paɣa maa, o yil o yɛna, o mi lan deei ya ŋɔ su n-yaɣi. M ba wula yi kuna nyin yɛlim o, di ŋmanila kaman m ba wula sokam zaa lihirila m ba wula ninni. Di ŋmanila a lihi ti ya ŋɔ ninkura maa bini yɛtɔɣa maa, di ŋmanila ban maŋmaŋ zɔrila paɣa maa dabiɛm. Di zuɣu m ba wula ninni ka sokam miri kpa, ka m ba wula mi ni gɔri niŋdi shɛm ŋɔ maa di gbinni. Di zuɣu o kana nyin yɛl o ni o niŋ nimmɔhi. Ti ku tooi n-ʒiya ka o suuri ti bihi maa lala. Di zuɣu tinim maŋmaŋa ti ku paam o yiŋ ti yɛl o. O kaɣiliya pam. Wula? Naawuni ni tin ya nasara. Di pala Naawuni ni ti ti nasara, ti mini ya zaa zuɣu ka ti yɛri maa. O kul kana nyin yɛlim o ti ni yɛli shɛm ŋɔ maa, amaa ti ni chaŋ o yiŋa. Dagbaŋ nyɛla nani. Ɛɛn, Naawuni ni niŋ ba o. Naawuni ni ti ti nasara ka bi ti nyin nasara. O yɛm m-bɔŋɔ. Ɛɛn, ka a ni Naawuni ni ti ti nasara. O, a mini m ba wulana, yi nuu n-yi be din ni, yi zani ya yim. Naawuni shiri ni ti ti nasara, ti ni ni lir o. Yi miri o yiŋa, to chaŋ o yiŋ ti lir o bee o? Ka yi naan lan yiɣi o yiŋa n-kana yili ŋɔ n-ti ni man yi dan yi kana, man yil o ni o chaŋ ti yil o. Ɔi, yi ʒi o yiŋa, yi daa fulo fuu ti ni daŋya. Yi daa fulo nyama businima, ɔi, mali ŋɔ ka n yi dan kuna ka n yil o ni yi kana ti ye ni o chaŋ ti liri nanima paɣa n-domi o ŋubiri bihi zuɣu, ɔi, daadal la ka n noya dan boogi ŋɔ ka yi niŋ lala ka n yi dan kpi ka n lee pa koli, ɔi, a fulo Naawuni gaafara n ku yɛl o, ɔi, n yi yɛla chaŋ ka Nanu sonya o zali dabari Nanu sonya ŋɔ o zali dabari Nanu sonya o poya ni o naa ti balibu Nanu sonya o zali dabari Nanu sonya Marhabi. Kpakpuli waɣu a yi ni kana ŋɔ maa n kamina yi kamandee ti chaŋ ti sa ʒishee ka yɛtɔɣ shɛli niŋ maa man bɛ n be ya ŋɔ ka lala binyɛra niŋda man yimina ka chɛ li ya ŋɔ zaa m bi lahi nya n wɔɣiri kɔb kpe so ŋun beni m pahila a zuɣu to di zuɣu ka n kana ya chaŋ ti liri nanim paɣa ka o baŋ ni kamandee kɔbili benimi ka kɔbili be. Ɛhɛn, di zuɣu ka n kana maa, di zuɣu ka ti chɛ ma. Nyama, sɔɣu maa din sa niŋ maa zuɣu man bi kuli yiŋa, ni sa, ni ku sa ku yina shɛm din kamani mɔɣu polo ka n sa gbe, di zuɣu ku yiɣisi ma ka ti chaŋ. Di ka taali. A wumiya ka han koko ŋmani o kpɛhi. A wumiya ka yina ka ti amaa ni nyo koko asiba zaa ŋmani la o kpɛhi ŋmani maa. To niŋ yoma a lan lɛbigirimi ka chaŋ haliya haliya ka o be man nyɛ ŋun yɛn tuhi ku o. Amaa zoli ŋɔ ya n ti chaŋ ti liri paɣa ŋɔ o bi paɣa yɛli di yaa n duɣuri bara tiŋ ni ŋɔ ka yi ni chaŋ ti liri o man ka o ni chaŋ ka kparim maŋ na bee guhi jɛba ŋmaligi n daba la ka n liri ti paɣa soja. Nyamandoo ti chɛma a doo o kahimi kpɛhi maa. O pihila o naba waa maa. O labi nyaangi maa man mini zuɣu man ku yɛli tɔɣili ka labisi labi nyaangi yaha. Ti chɛma. Ti chaŋ a ni be tooni. Ti chɛma. Ti yiŋɔ ka ti kuna ka a bɛni ka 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 a na bɛni maa ka n wum ni n bia maa a bia n bɔri n bia ka n yɛl o yaa yɛn je ŋubili man yɛn yɛn je ŋubili a ku tooi a ku tooi ŋubi sokam ka zaŋ na zaŋ paai ti yili ŋɔ bia maa ŋuni n nyɛ n nyɛvili ninzuɣu bia maa bee n kuliya O bee n-kuli so n-ya family. O bee n-kuli bu kpani family. So n-yɛn nya ni zuɣu bia maa yi ku nya o, yi ku nya o zuɣu, yi ku nya o biɛɣu, yi ku nya o dali, mani n-yɛli, mani Dagbamb mini a yɛli, a ni tooi niŋ shɛm yɛn niŋ ma. To a nyaya, a yɛn kpimi, ka m bia maa kpuɣi a bia maa n-dɔɣi zuliya niŋ ti daŋ puuni. Oo, a wummi Naawuni kuma. Ka kpuɣi m bia maa niŋ o amiliya n-ti a bia. N wumiya, to ni bi kpi ni bi kpi asiba ŋɔ ka kpi zaawuni ka nyini n-kuma. A noli bihi tamya ka poli kɔhi noli. A yi paŋ ni a bia paɣa n-nyɛ ya ŋɔ dunia zaa so ni naa. Naawuni zuɣu a ni tooi buɣisi li ni bi kpi asiba ŋɔ ka ti kpi zaawuni Naawuni zuɣu a pala so maŋli. Shɛja nya a nyini mani yɛla lala n-nyɛ din yɛn niŋ yi ŋɔ ban kɔbu ŋɔ. To yi nyɛla sheegi ka pa sheegi, ka naɣila ka nanum paɣa n-nyɛ ma. N ni wuhi a ka a baŋ ni paɣa benimi ka doo be. To a nya ti ni ni ʒiya ŋɔ maa, tinim pala so shɛb bɛn vaari sima la, tinim bi zo dabiɛm. M bia Alabula o yɛn niŋla a bia maa amiliya zuŋɔ, o yɛn niŋla a bia maa amiliya biɛɣuni. Alabula cham ka ti kuli. Yi ŋɔ, nanu so ya bɛ ni ni paɣa kuli maa yiŋa. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo o poya ni shee o naa ti balibu. Di daa tim ya ti zaŋ fooi gbarigu na, ka o daa kana ti mɔmmɔm mɔnje. Ʒinyɛli ka paai toli ni daa kana. Oi, amaa yaa. Oi, a nya, a nya sonya ti gbaai nira, san ka sonya gbaara. Man dee chaŋ nyɔŋ polo ka kuna ʒini neesi shɛli kuna ŋɔ, Naawuni zuɣu ni zo. Paɣa ŋɔ bi yɛl o yɛla. Paɣa ŋɔ bi yooya Naawuni ni zaŋ nyɛvili bini ŋɔ zo n-tibiri so ni bɛ ŋun be ka bɛ mali kpa so gindi kɔhi tima ŋɔ ŋun di nyɛvili ŋɔ. Bumbuni bo ka a nyin yɛn tooi niŋ? Waɣira gara ŋubi tuya ka sa. Bumbuni bo ka a nyin yɛn tooi niŋ? Waɣira gara ŋubi tuya ka sa. Kai zama zama ya ga chena Boka yenna A tim boka yenna N zaŋ kuli yiŋa N ti niŋ bo ma yɛn a ni ma nɛli sigara a dini Zom Naawuni m ba na niŋ sonya zom. O na niŋ sonya. Ya na niŋ paɣa mi ya na niŋ sonya. Ma ni na niŋ sonya. To a nyɔvili ŋmɛri salim. Nanu Man paɣa. wahami yaa. Lala kudira daa yɛn fama bahi. N pom piriba ni o bin piɛlli ti nyɛ man daa chibi n zuɣu kana maa sheeje n nyɛ ma ka man daa chibi n zuɣu kana maa n zo baɣa n zo baɣa n tiri ma yɛlli ŋɔ maa ŋun daa chɛ ka n kana ka n kana a daa bi nyɛ ni a ka ka ti nyɛ nyini ka n vɔhi guui naa zuɣu ka mani mana nu su paɣa zom Naawuni chɛli n taali n yiri daa mi ni nyini n daa naan ku kana. To a nyɛ man na niŋ so nya man ni mali shi shɛli yina ŋɔ n ku tooi lahi kuli yoli. Zaŋ chɛ ti ŋmɛ n-zo baɣa. N ku zaŋ chɛ ti ŋmɛ n-zo baɣa. Chama chama a Adam nyɛvili nyini ŋmani nya salim. ka gu shɛm. Naa a ni ŋmali a ni kuma. Naa zo nyin dee kuma a ni kuma. A ni ŋmali a ni kuma. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo. Chama a chaŋ ti paagi a taba, a chaŋ a ni yɛli a taba bɛ ti lan booni so nima nyin ku lan boli. Di daa tim ya ti zaŋ fooi gbarigu na, ka o daa kana ti mɔmmɔm mɔnje. Ʒinyɛli ka paai toli ni daa kana, o daa kamina ti mɔmmɔm mɔnje. Bumbuni bo ka a nyin yɛn tooi niŋ? Waɣira gara ŋubi tuya ka saa. Bumbuni bo ka a nyin yɛn tooi niŋ? Waɣira gara ŋubi tuya ka saa. Nanuŋ sɔŋya o ni zali dabari. Kai! Nyini! Yiɣisima! Kai! Soma! Kai! Soli doo ka nyɛ. N ba baɣa. Yawa. Ɛɛ yiɣisima na ti sɔŋ. Ba wula na sɔŋ. N zo baɣa na de na na n yab na a de a tim o nuu. Bana la na yiɣisina sɔŋ ka a Yaba de nyaŋ tim maa yo. N bo n bo n bɔrimi ni n nyɛ yi chɛni n bɔrimi ni n nyɛ yi chɛni paɣa ŋɔ ku tooi tooi ma o ku tooi mo ma o ku tooi voma n bɔrimi ni n nyɛ yi yiŋɔ nima yi chɛni mani Dandi yaba san niŋ na yaba kuli naba yiŋa bɔhim zomna zomna zaŋna Pɔhim ʒiɛɣu zaa dahinga. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo o poya ni shee o naa ti balibu. Di daa tim ya ti zaŋ fooi gbarigu na, ka o daa kana ti mɔmmɔm mɔnje. Ʒinyɛli ka paai toli ni daa kana, o daa kamina ti mɔmmɔm mɔnje. Bumbuni bo ka a nyin yɛn tooi niŋ? Bawuna, gari kpuɣi chaŋ ti Giri gbaaba bi kpim maa bi lahi kani. Giri gba o. Nzo baɣa naa ti gbaagi o yaa. Wula karima. Gbaami o wula. Ba wula naa gbaagi o ka. Baɣa n-nyɛ ka siɣira yi tuma maa. Binshɛɣu lan ka o kpim doya maa. Nanum sonya na kana. Yin ku lihiri paɣa ŋɔ paɣa ŋɔ yin ku lihiri ŋɔ maa sinii shɛli ti ni yaari ŋɔ o sinii n bala ŋun mi gbubi ti kamara maa n-nyɛ Bukaasi filim ŋɔ maa din chaɣ ti bolli Nanum sonya maa Man kpalim kpa n daa kpala bimbila polo ka bɛ ti tɔɣisi ma paɣ ŋɔ yɛtɔɣa. Ka n daa kuna ti tɛhi li halli n-ti chaɣ m bo o shee, ka n chaŋ kumahi ni ka ni, ka n gari Ankara makɔlli ni ka ni ni kpunkpaan daa ni ka o ku shɛbiya. Ni kpe kpunkpaan daa ni ti wum paɣ ŋɔ yɛtɔɣa. Dahinshɛli m min o ni kul laɣim taba ka n nya o ni bali chinshili o ninni, man baŋ paɣ ŋɔ maa yɛlimaŋli ni bɔri paɣ so maa m-bala, bali ka n daa lee bi yɛl o ni bɔri daliri shɛli ka daa n kuna nti sabi sɔri o maa ka boli o ka o yi Ankara kana ka n ti zaŋ o ŋmaai alaafee maa. Di zuɣu yi nya o ni niŋdi shɛli maa, Naawuni ni o nam n zuɣu buŋ tiba na ŋɔ o maŋmaŋ na kanna. Woi, paɣa ŋɔ ŋuna n-yɛ ba buŋ tiba na maa. N tiɛha din yɛn yiɣisi o yɛn na ni o bi'lɛɣu ka o daa ŋɔ ka bɛ tom nyɛ jɛbihi gba ka bɛ kiri o. Di ti ma ŋun ŋɔ di kuli wulimi. Baha zuɣu ka ka bi naa safira la a kpim bi niŋ ka a lu baha zuɣu. To nanoo sonya din ka mala. Duniya nima di fɔbili n ba kpalim kpaa. Yaa ni ko Yaani ka o yɛn kpɛma maa. Shɛba nyɛli ka ti diɛmda n-kani APC. Mama saɣita din vari di yɔhi niriba pa sikiriti maa. N ka APC, Rastamo gba n-ka. To ka dana mi. Shɛrigi nyɛli ka ti kpɛrita. Ka dana mi. Dana ŋɔ ka naɣ zɔra. O daa kana ni o ti bo ma ka bi nya n chance ka chɛ ka o zɔri ma maa. O ti diri wahala pam n-ŋmaari sims maa. Ti ko n-diri wahala n-ŋmaai li ka shɛba naan yina nti bɛniri li m-mali kɔhira. Yɛma n-yɛri ŋɔ lala maa ti jɛli. Ti ku tooi niŋ li kaman Nigeria bɛ yɛn bɛni li season season nim maa niŋ maa ti ku tooi niŋ li lala. So Dagbaŋ yi gba mi ti ni be shɛm ni. So ka ti niŋda ka yi gba lahi yina nti bɛniri li n-kɔhira. Duniya nim yɛri ni puɣim ba kpalim kpaai ti ma ni Dagbaŋ kpamba n-nyɛ ka yɛli ni ŋun chɛ ka a nini ŋun chɛ ŋun a ni lihi so ka o nina vuɣi m-bili ŋuni yɛn lihi a ka ŋuni ka a gba yɛn lihi ka o nina vuɣi. Zuɣu Naawuni duhimi m ba kpaliŋkpaa bɔɣa zuɣusaa. Naawuni chɛ ka m ba kpaliŋkpaa chaŋ ti kpe luɣili kam ka di nyɛla ti mahili ka Naawuni duhimi m bɔɣa zuɣusaa. Naawuni larigi ma larigi ma ni bɔɣi mɔri o zaŋ ni n duhi zuɣusaa ŋɔ. Maa yɛn yɛla ni Naawuni n ka sab shɛli din yɛn yo m ba kpaliŋkpaa. Lala n Duuma Naawuni yɛn yo. To, shintɔni m-bɔŋɔ. A lem dara ni ni waligu noli din ka bia gba kana ti pa tia zuɣu ŋɔ din bo zaa so ka bɛ bi tiri li jilima ka bahi ni di kɔhira. Mɔri ni ka ti yina maa o, a ni zuŋɔ mɔɣu ni paa ka ti chaŋ. Amina, nyam kpaliŋkpaa, nyami kpaliŋkpaa ha. Ka lihi ti ni diri wahala shɛli yi zaɣ yino kam mi zuɣu a ku yɛn she gurim zaɣ yini bee kani zaɣ yini bee zu zaɣ yini bee sabili a la ka di yɛn diya ka a ti kansili binyahari ka ti mali niŋ maa zaɣ maŋa maa n-bala a nya bɛ Ka ti shiri ku kana ti kpe mɔɣuni ŋ-ŋɔ n-niŋ li, ka ti shiri ku zani a duu ka zaŋ a kɔmputa n-kɔpi li niŋ kɔhira. To a yi yɛli ni tinim bi nya a, to n doli Naawuni ŋun nya a. A yi yo samli dunia ŋɔ, di so biɛɣu n-chɛ ma ni a sa ti yɛn yoli. Ɛhɛin, lihimiya paɣ ŋɔ, ankara ka o niŋ chaaji, o bia moo alambulo, ankara ka bɛ niŋ chaaji, n-ka ti dɔn yi ŋ-ŋɔ ka ti ŋmaai filim maa ka bɛ yɛn labi ankara. A lahi nya ankara chaaji eh? To ti ka ti yɛn yɛli shɛli ti din baŋ wahala shɛli ti ni diri maa zaa ŋun kam zu ti o mini kpiɔŋ lan naa m-bala. Naam maa. Ti kamara maa n-ku gbubi li maa o mini buksi a bi kari bila. Dana wula bi kuala mɔɣu maa ka wula ka a lan doli ti kuli. Bɛ ti ni maa. O film shɛli bɛni di yɛn yina mi dambani m-bala bo. O film ŋɔ yɛltɔɣa binshɛɣu din kam Dagbaŋ mi ni din ŋam kamli ŋam kam tooi binshɛɣu din yiɣisi na niŋ sonya fitiina Shinto mini Shinto ni yiɣisi li Shinto mini o bia. Soli n boli yuli taai maa di tu ni a vihi ka boli yuli maa a nyɛ yoo Yuli maa n tiya maa. Ŋun kam kpi pili maa ni o dahi lahi ti dola. Ka zaŋ taai maŋa. Ka chaŋ suui ka zaŋ suui liri nanum shɛli. A nyo a daa paai yiŋ ba di a ti tim bia. Di zuɣu a zuɣu yi bara di malila di tuma. Adumbili yi ka o yina. Adumbili ka a yina ka a saha kɔbu adumbili yi. Ka kala che a bia bɛ kura ka a yi ni nyiya n nyiya niŋ ni n sini. A yi niŋ sini ka yi fitiina shɛli maa di viɛla. To a bia sabi kana ti yɛli wula naa ka a ti sɔŋ o nyuya chihamu ka a zaɣisi bee ka daa. N gba so maa alambulo ka o gbaai maa. Ŋun ka bɔri alambulo maa. Ŋun mi gbubo maa mi nyɛ shintɔni. Na niŋ sonya mi n bɔŋɔ. A nyɛ paɣa ŋuna ma sɔri ma maa zaŋ li ti o to Dagbaŋ mi ni o yuuni buli yuuni o ma noli ka ŋubiri mɔri kama o ku mali li mi o ku mali la tim maa baŋ o mali li mi di zuɣu ka n sabi sɔri maa ti o ŋɔ man yɛrila kpunkpaan daa nima Zomiya paɣa ŋɔ maa. Yi bi sɔɣiri o dini n ʒila kpe n ku ma ni yuŋ maa na ka pa samu ka ti che ka ti chɛ ka ti yuuni li to o ku niŋ la ka lihi o nini ka di ŋmaligi n vaai guui ka n vaai guui di wuɣi ni ka ti Wula ka a lara? N ti ku nya n ŋmaara mi. Ni gɔrim. Ama o puugi maa viɛli. A na lihi o bahi m-ba o la. O ko hali ka ni nyɛma di bugu nyɛma ti di bɔra to o yɛla ka yɛl Ti pun kpim ka ŋmaa ti maa. Bari kuna chɛ ka bɛ nyɛma. Pol potassium ko ŋmaari Chiinim ka ŋmaari maa. Pol potassium ko ŋmaari maa. Ɛhɛn n zaŋ o mini o bia n lo tɔbu maa. Shintɔri mini o bia balim piligi shintɔri. Balim piligi shintɔri maa. O mini piligili maa n tiɛha di niŋya ka o gba yina ni o muvi shɛli. Ka ʒe ni muvi maa shee nolɔri ni ka di niŋ. Na nolɔri ni ka di niŋ. Da gɔrili m-bala maa.